وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, цо хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Дида ккола гьаб хӀадис нилъер гӀемерисезда рагӀунги батиларин, гьаб хӀадис гӀемерисезда лъалеги батиларин абун. Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أكثر من يموت من أمتي بعد قضاء الله وقدره بالعين». Аллагьасул хӀукму-къадаралдаса хадув бищун цӀакъ цӀикӀкӀун дир умматалъул гӀадамал хвезе руго беркеялъ. Беркей хӀакъаб жо буго, беркей букӀунеб жо буго, букӀараб жоги буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «العين حق». Беркей хӀакъаб букӀунила, беркей букӀунеб жо бугила гьеб. «ولو كان شيء سابق القدر لسبقته العين». Аллагьасул хӀукму-къадаралдасан щибнигӀаги жо цебе кколеб букӀараб анани, гьелдасан цебе ккезе букӀана беркей. Ай гьедигӀанги цӀакъ бер кколеблъи, гьеб жо хӀакъаб бугеблъи бичӀчӀизабулеб буго хӀадисалъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьелъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «استعيذوا بالله من العين فإن العين حق». Нужеца Аллагьасдалъун цӀуни тӀалаб гьабе, Аллагьасдалъун цӀуни гьаре беркеялдасан, хӀакълъунго беркей хӀакъаб букӀунеб жо бугила гьеб. Нилъеда хасго гьаб ахир заманалъ гӀемераб рагӀулеб буго, диналъул вацал, хвалил. Холел руго гӀолохъаби. Холел руго гӀолохъанал ясал. Ва нилъеца цинги хвеялъе батӀи-батӀиял руго гӀиллаби. Цоял холел руго машиналъ авария гьабун, цоял холел руго цинги стройкаялда хӀалтӀулел чагӀи гъоркье рортун. Цинги ясалазул буго чанги батӀияб унти, врачасухъе араб мехалъ, унти чӀезабизе кӀолареб, сунца унтун ругелали лъазабизе кӀолареб. Гьадин унтун холелги руго ясал. Гьанже хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда гъов кинабго кколеб бугоха. Авария гьабурав авариялъ хвана. Цинги гъоркье вортарав гъоркье вортун хвана абун. Гьанже аварагас абулеб жо гӀенекке, гӀалайгьиссалату вассалам: «العين تدخل الرجل القبر وتدخل الجمل القدر». Беркеялъ чиги хабалъ лъолила, вараниги хьагиниб лъолила. Ай, гъолъул магӀнаха, бер ккараб мехалъ, ккараб бер сабаблъун, беркей сабаблъун чи хабалъ лъолила, чӀвалила гъолъго беркеялъ. Ва гьединго бер ккун рокъоб бугеб боцӀи-хӀайван, варани абулебха аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бер ккараб мехалъ, гъоб нусги бан хъвезеги ккун, хьагиниб лъолила гъобги белъизе. Элъ беркей букӀунеб жо буго. Цинги беркей хӀакъаб жо буго, гьелда аскӀоб нилъ цӀодорлъи гьабизе ккола. Доб цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «إن العين لتولع بالرجل بإذن الله تعالى حتى يصعد حالقا ثم يتردى منه». ХӀакълъунго бер хурхунила чиясда, ай чиясде бер кколила. Аллагьасул изнуги букӀуни, Аллагьасул къадарги букӀуни гъосде бер ккезеха. Гьанже бер ккараб мехалъ чи вахунила магӀарде, борхатаб бакӀалде вахунила чи, цинги лъугьаса гъоркье вортулила. Гьанже нилъеца абулаха, пуланав чи магӀарде ун вукӀун вуго, чи, пуланав чи борхатаб бакӀалде вахун вукӀо, цинги гъоркьеги вортун хун вугин абун. Аварагас бичӀчӀизабулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъа бакӀалда нахъа гъолъие сабаб, гьав магӀарда витӀаравги, магӀардаса гъоркье ав вортизавуравги, асде бер ккей букӀин. Гьединго буго аварияги, гьединго буго чи гъоркье вортиги, унтиги гьедин букӀинзе рес буго. Элъ цинги бер ккеялъ унтизеги гьавула, бер ккеялъ рокъоб букӀараб магӀишатги гьечӀого тезеги бегьула чи, бер ккеялъ чи чӀвазеги чӀвала. Нилъеда лъала гури, нилъеда нилъги руго гури нугӀзал. Чанги нилъер рагӀарабги буго, нилъеда бихьарабги буго, мисалалъе, рукӀуна пуланаб рос-лъади. ГӀадамазда, жамагӀаталда жанибго жидер цинги цоцадехун бугеб рокьиялъулги бицен бугел, цоцазул хӀурматалъулги бицен бугел, цо синтӀаго ракӀалдаго гьечӀого гьаб рукъ биххула. Цоцалъ тӀубалареб хӀал ккола, ахиралда цӀарги тӀамула, ратӀалъула, гьагъадин рукӀарал чагӀи. Щай? Гьелъие гӀилла букӀине рес буго беркей. Чанги чиясул букӀуна магӀишат, чанги чиясул букӀуна баракат лъун боцӀуда, магӀишаталда, хизан-рукъалда. Щибго жо кодо гьечӀого тола. Гъолда нахъа букӀине рес буго беркей. Беркей букӀунеб жо буго. Гьеб беркей аварагасул заманадаги букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб цохӀо нилъеда хасаб жо гуро гьеб. Аварагас, гьесул заманалъги букӀана гьеб, церехунсел умматазулги букӀана гьеб, нилъеца гьелъул мисал рачина гьаниб кигӀанги. Цо нухалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьабги ккола Бухарияс бицараб хӀадис. Умму Саламат, жиндир чӀужу лъади, радияллагьу гӀангьа, гъолъухъе рокъое щвараб мехалъ, асда гъоя рукъая толей йиго гъолъул жарият, гъолъул гъараваш, Умму Саламатил хъулухъ гьабулей гӀадан, гъолъие хъулухъ гьабулей гӀадан. Гьеб мехалъ аварагас гъолъул гъой йихьараб мехалъ абулеб буго: «Бигьа назра, истаркъи лагьа». Гьелъул гьурмада шайтӀаналъул гӀаламат бугила гьелъул гьурмада, абулеб буго аварагас. Гьелъие рукъият гьабе, рукъа гьабе, ай, бер бахъе гъолъул, гъолде ккараб бер бахъе, гьелъие щиб бугониги дару гьабе, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьелъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жив гъос даимго гӀемер гьарулаанила, гӀадамазулниги, цинги жиназулниги беркеясан цӀунилан абун. Гъос гьаб гьарулаанила кӀиябго мугӀаввизатан, ай кӀиябго къул агӀузаби, «Къул агӀузу бираббил фалакъ», «Къул агӀузу бираббин нас», кӀиябго сурат рещтӀизегӀан гъос гӀемер гьарулаанила аварагас жив цӀуне беркеялдасан, жиназул батаниги, гӀадамасул батанигила абун. Хадуб кӀиябго сурат рещтӀараб мехалъ, аварагас гъода гӀей гьабун танила гъоб. Гьелъ, диналъул вацал, цинги нилъер руго чанги-чанги чи гуро жеги жамагӀаталъул. Рокъобги Къуръан цӀалуларо. Къул агӀузаби цӀализеги эзда лъаларо. Лъазе лъималаздаги малъулебги гьечӀо. Цинги бищун дагьабниги цо жамагӀат какде рачӀани, гьаниб азкар гьарул мехалъ гьеб цӀалула. ГьединагӀаги цо цӀуни тӀалаб гьабичӀунани, чанги-чанги нилъедаго лъачӀого берги ккарабги буго, гьел чи чӀварабги буго, гьел чи унтарабги буго, чанги-чанги гьедин бер ккезе ресги буго. Хадуб, цинги нилъеца мисал бачанаха аварагасул заманалда букӀаралъул беркей. Гьединго ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гъо цо къоялъ гъосда вихьулев вуго цӀакъ берцинаб куц-мухалъул гьитӀинав вас. ЦӀакъ берцинаб куц-мух букӀана гъосул, гъов вихьараб мехалъ ГӀусманица абулев хех гьабун гъолъул эбелалда: «Дассиму нунатагьу». Нужеца гьеб лъимадул гьаб нилъалда букӀунеб гьаб жанибе араб бакӀха, гьаб бакӀалда чӀегӀерлъи бахъе, чӀегӀералъ белъе гьеб. «ЛагӀалла залика ат-тагӀйиб юсаррифу гӀангьу ал-гӀайна», хьул бугила гьеб, цинги гьениб баханани гьеб бахараб мехалъ, гьелъ гьеб лъимадаса бер буссинабилин абун. Бер ккечӀого букӀинаха. Цинги гьадинал мисал руго цоги-цогиги, гьалдасан бачӀараб жо батила гъоб нилъецаги, цо дагьабниги цо берцинго бараб мина бугонани, доба цо багӀараб жо бухьула. Хурхинабула рукъалда. Машина босараб мехалъ гъода цо жо хурхинабула. Цо-цо жо гьабула нилъецаги, гьанже гъолъул магӀна кколаро, дов доба хурхараб жоялъ рукъ цӀунулин абун. Доба хурхинабураб цинги машиналда бараб жоялъ машина цӀунин абун, гъоб гуро гъолъул магӀна, гъодинаб цинги игӀтикъад, гъодинаб рекӀел чӀей букӀинеги бегьуларо бусурбанчияс, гъолъ чи куфруялде вачуна. Гъолъул магӀна буго гьале ГӀусман асхӀабас абухъе, радияллагьу гӀангьу, долде бер инзеха. Дос сверухъе берцинлъи бахчизе гьаниб бухьараб цоги щиб бугониги жоялъха, цояз дора лъур дурала, чаналъул бугонаниги, оцазул бугонаниги. Гъолъул магӀна гъоб магӀна буго. Амма гъолъ цӀунилин абун, цинги гъоб доба баялъ бер ккеларин абун, гьадинаб игӀтикъад чиясул букӀине бегьуларо бусурбанчиясул, гьел чи куфруялде вачуна. Хадуги, бер ккей, цинги нилъеда ракӀалде ккелаха бер кколин, цинги нилъги рокьичӀев, нилъедехун цо хасаб рокьукълъи буго чиясул ккела, нилъеда бер абун ккола нилъеда ракӀалде. Бер гьединги ккола, бер ккезе рес буго бищун нилъеда гӀагарав чиясулги. Бер ккезе рес буго лъимаде эбел-инсулги. Гьелъ гъов салафунал цояс абулеб буго: «Ман агӀжабагьу шайъун мин хӀалигьи ав малигьи ав вулудигьи, фалякъул». Жиндирго хӀалалъ, жив вугеб хӀалха. Гьелъги гӀажаиблъизабурав, гьевги жиндир кутакалда рекӀее гӀурав, жиндир боцӀуялъги жив гӀажаиблъизабурав, рокъор ругел лъималазги жив гӀажаиблъизабурав чияс гьеб рекӀее гӀураб мехалъ абейла: «Ма ша Аллагьу ла къуввата илла биллагь», – абун. Машалла, Аллагьас кьун бугоха, берцинлъиги Аллагьас кьун буго дие гьабги, цин сундалъунго къуват гьечӀо Аллагьасдалъун гурони абун, гьеб рагӀаби абейила. Ай, гьеб мехалъ дур беркей нахъе босила гъол Аллагь рехсеялъ. Цинги беркей букӀуна нилъеда тӀаде вихьизе, цо кигӀанги лъикӀавиланха, ай, хӀакъикъаталдаги жив лъикӀавлъун вугев чиясулги беркезе рес буго. Бер ккола чиясул жиндирго жиндиевги. Чиясул бер ккола жиндирго жиндиевги ккола бер. Гьелъие мисал гӀемерал руго. Ибну ГӀабдул-Бар, рахӀимагьуллагь, гъос абулеб буго, гъосги хъвалеб буго дов Манавияс накълу гьабураб жо, Ал-Халифату Сулайман бин ГӀабдул-Малик абулев чи халифа вугеб мехалъ, цевехъан бусурбабазул хан вугеб мехалъ, цо къоялъ гъов гӀолохъанчи вукӀун вуго гъов, жиндирго матӀуялъувеги балагьун. Цинги жив гӀолохъанчи къаркъалаги бугев, берцинаб куц-мухъги бугев чи, матӀуялъеги балагьун гъос абулеб буго, МухӀаммадха авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, авараг, гьев авараг вукӀанила. Абу Бакар Сиддикъ вукӀанила, ГӀумар Фарукъ вукӀанила, ай, хӀакъалдаги тӀекъалдаги гьоркьоб батӀалъи гьабулеб буго магӀна. ГӀусман аварагасул вокьулев вукӀанила, кӀиего яс жиндие лъадилъун кьурав. «Ва анал малику аш-шаббу», абулев гъос жиндиегоха. Дун вугила гӀолохъанчи, гьадин гӀолохъанго хехго дихъе ханлъи щварав, бетӀерлъи щварав. Гьанже гъов бицунин Манавияс хъвалеб буго: «Фама дара гӀалайгьи аш-шагьру хӀатта мата». МоцӀ бачӀила гъос гъолдаса нахъе хванила гъов. Ай гъол гьаб бицунел гӀалимзабаз чӀезабилеб буго гъов хвеялъе гӀилла ккараблъи, сабаб ккараблъи, жиндиего жиндиего бер гӀей. Гьедин ккола, нилъеца нилъего нилъедаги ккола бер. Гьанже нилъер гьечӀищ гъоб абе нилъеца абула, унтичӀого вукӀине гӀамал гьабизе бигьаябги букӀуна, учузабги букӀуна, унтун хадуб дару гьабиялдаса, гьеб медиказда лъикӀ лъала гьеб. Гьанже бер ккечӀого букӀинеги руго чанго батӀи-батӀиял сабабал, гьелъиеги руго чанги батӀи-батӀиял нухал. Ва гьел нухазул, гьел сабабазул тӀоцебесеб сабаблъун дицани абила гьаб бакӀалда, диналъул вацал, гьеб ккола нилъеца нилъер нигӀмат бахчи. Нилъер нигӀмат бахчи. Мисалалъе, дов Якъуб авараг, гӀалайгьиссалам, досул вукӀанаха 12 вас вукӀана досул, Юсуфги малъун, гӀалайгьиссалам. Гьанже Юсуфил берцинлъи нилъеда лъала, тӀахьазда гӀемер бицун буго Юсуфил букӀараб берцинлъи. Гъосул вацалги, гъов гӀан берцинал гьечӀониги, гъолги кутакалда берцинал рукӀана. Гьанже гъол жиндир васалазул берцинлъиги, гъол васалазул гӀолохъанлъиги, гъол васалазул гӀемерлъиги. Гьанже гъоб бер ккеялда хӀинкъун, Якъуб аварагас абунин буго Къуръаналда бицунха: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة». Дур Мисралде, Египеталде унеб мехалъ, жиндир лъималазда, васалазда васият гьабулеб буго Якъубица: «Я дир лъимал, нуж Египеталде жанире лъугьунеб мехалъ, цо нуцӀиха жанире лъугьунге дуре, нуж батӀи-батӀия нуцӀиха жанире а». Щай? Гъозул гӀемерлъиги, гъозул гӀолохъанлъиги, цо чиясул 12 лъимер, гьеб 12 вас, гьеб кӀудияб нигӀмат ккола, гьеб кӀудияб бечелъи ккола. Цинги гьаб нигӀматалде бер ккелин хӀинкъун, гъос васият гьабулеб, малъулеб буго васалазда, нуж батӀи-батӀиял нуцӀихъа лъугьа дуре жанире. Гьагъадинаб цӀуни-къай гьабизе ккола. Жакъад нилъер, диналъул вацал, кинабго гӀаксалда буго. Хасго гьаб интернет баккараб мехалъ, гьаб цинги батӀи-батӀиял социальные сети, ватсапал, группаби раккараб мехалъ, нилъер киназего гӀадат лъугьун буго жиндир лъикӀабщинаб жо цинги цебе лъезе, лъикӀабщинаб жо киназего бихьизабизе. Гьедин гьабула нилъеца. Лъолеб суратги нилъеца цебе ккараб сурат лъоларо. Бахъула сурат бищун удачно ккараб, бищунго берцинго бахъараб. Гьеб лъола гъоба, бехула группаялда, киназего бихьизе лъола статусалда. Босана машина. Киназего бихьизабизе ккола ас машина босараблъи. Нилъеда кӀочензе бегьуларо. Нилъедехун хӀал хубаги чанги чи вукӀуна. Цинги дур машина дуе щвейги бокьуларги чанги чи вукӀуна. Цинги мун лъикӀ вукӀинги бокьуларев чанги чи вукӀуна. Гьедин гуребги, просто дур цинги гъо бихьараб мехалъ, дур сураталъул, дур куц-мухъалъул берцинлъи бихьараб мехалъ, дудехун рокьукълъиго гьечӀев чиясулги, дур бищун цевесев гьуду-гьалмагъасулги, мун вихьараб мехалъ гӀажаиблъи гьабун, гъоб рекӀее гӀун, гъосда жиндаго лъачӀого дуде бер ккезе бегьула. Гьелъ гьеб буго тӀоцебесеб иргаялда цӀуни-къай гьабизе ккараб бакӀ. Лъимал ратананиги жакъад гьеб улбузул, цинги умумузул гӀадат билълъун буго, жодор лъималазул суратал Киназего рихьизе лъула интернеталъ, гьебгиха бищун берцинго рахарал. Нилъедехун хӀусуд бугевги вукӀуна чи. Цинги нилъедехун щибго рокьукълъи гьечӀонаниги, гӀицӀаб жиндие цо рекӀее гӀун жиндаго лъачӀевги ккола нилъеде бер. Гьеб буго тӀоцебесеб иргаялда нилъеца цӀунизе ккараб жо. ЦӀунакъа гьабизе ккола нилъер нигӀматалда аскӀо. Загьир гьабичӀого тезе. Загьир гьабунаниги, цинги цо цӀодорго, бер кколареб хӀалалъ нилъеца абулахъ цӀакъго цо выделяться гьавичӀого, гьагъадинги хӀаракат бахъизе ккола. Хадуб цӀунакъай гьабиялъе буго гьадинаб цоги сабабха. Жиндирго батананиги, цинги жиндир лъималазул батананиги, диналъул вацасул, мадугьаласул лъил батананиги цо рекӀее гӀураб жо бихьараб мехалъ, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, «ليقل ما شاء الله». Гъо бихьараб мехалъ, рагӀараб мехалъ абейила, «Машаллагьила» абун. Гъолъ дур бер буссинабилила, бер ккеласан цӀунилила гъолъ мун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Хадуги, аварагас малъулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, жинцаго гъос гьабулеб букӀараб жо буго, пуланаб бакӀалда рещтӀараб мехалъ. Цинги пуланав чиясухъ гьоболлъухъ щвараб мехалъ, кив рещтӀананиги, аварагас абулеб букӀараб жо буго: «أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق». Ай, Аллагьасдалъун цӀуни тӀалаб гьабула, цӀуни гьарула, Аллагьас бижарабщинаб жоялъул квешлъиялдасан абунха. Гьагъал рагӀаби абунани, аварагас абулеб буго, гьаб бакӀалдасан нахъе инзегӀан зарал гьабиларо гъов чиясе. Беркейги букӀинаро, хутӀараб цинги цоги цоялъе зарал гьабиларин абун. Гьединго аварагас абулеб буго, нилъеда малъулеб буго бер ккечӀого букӀине цӀунакъай гьабиялъе: «إذا رأى أحدكم من نفسه أو ماله أو أخيه ما يحب فليبرك، فإن العين حق». Нужер цоясда бихьараб мехалъ жиндирго черхалъул бугонаниги, боцӀул бугонаниги, диналъул вацасул бугонаниги, жиндие бокьулеб цо рекӀее гӀураб жо бихьараб мехалъ, гьеб мехалъ гьев чияс абейила, Аллагьас баракат лъеги, баракат бугеб батагила абун. Гурого, فإن العين حق, беркей букӀунеб жо бугила, беркей хӀакъаб бугилан абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Хадуги, гьанже гьеб бугоха, гӀемерал руго сабабал, киналго гьаниб бицун нилъер замана гӀеларо. Бер ккун хадусала, бер ккана чиясе щиб гьабизе кколеб? Гьелъие буго цо гьадинаб къиса. Сагьлу бну ХӀунайф абулев чи вукӀана, радияллагьу гӀангьу, цо къоялъ гъов, гъов чи вукӀун вуго къаркъалаги бугев, цинги нилъеца абулаха, мускулистый гъодинав чи вукӀун вуго къамартӀараб черхалъул. Гъов чердолев вихьун вуго ГӀамир бину РабигӀат абулев чиясда. Вихьун вуго гъов чердолев. Гьанже вихьараб мехалъ, гъосул черхги, гъосул черхалъул борхалъиги, гъо кинабго бихьараб мехалъ, гьас гьедун абулеб буго, Аллагьас гьагила жинда жеги гьадинаб къаркъалъул чи вихьинчӀила абун. ГӀемер заман инчӀила гьав чи, лъавудасан гӀодов кканила гъов чи. Дов Сагьлу бну ХӀунайф абулев чи. Гьанже гъоб кинабго ккараб мехалъ аскӀор рукӀарал чагӀи рачӀун руго аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, я Бичасул Расул, цинги гьадинги-гьадинги ккана, ниж хӀинкъун руго цо гьаб бакӀалда беркеялда бер кканадайилла абун. Аварагас гьикъулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «هل تتهمون له أحدا؟» Нужер цонигиясда щаклъи бугищила гьасда беркеялъул? Бугин абулеб буго гъоз. Гъоле гъов ГӀамир абулев чиясда нижер щаклъи бугила, гъосул бер ккун батизе рес бугила гьеб бакӀалда. АхӀулев вуго гъос ГӀамир, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀакъ, цинги согӀго, цӀакъ хачӀго абулев вуго аварагас гъосда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «علام يقتل أحدكم أخاه؟» Сунцайила, щайила нужеца нужерго вац чӀвалев? «ألا بركت», абулеб буго. Дуца гъосда вихьараб мехалъ, дуе гъов рекӀее гӀун батила гъосул къаркъалаги гъосул черхги, бихьараб мехалъ, бер ккечӀого букӀине баракат лъеги абун щайила дуца абичӀеб, абулеб буго аварагас гъосда, гӀалайгьиссалату вассалам. Хадубги абулеб буго: «اغتسل له». Дуца гъосие гӀоло черх чурейила. ЛъикӀ черх чурила дуца. Гъос рокъовеги ун, жиндирго аварагас малъухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, черх чурулеб буго. ТӀараса бахараб ахаде щвезегӀан. Гьадинго гуроха, тӀаса-маса гуро. Гьаб жиндир беркей, гьаб жинда бугеб квешаб хӀал нахъе унеб хӀалалъ чурун буго гъос черх. Гъос черх чурараб мехалъ дов чи лъавуде вачӀун вуго. Гьеб ккола хӀадис аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, кинабги маргьуги гуро, диналъул вацал, цинги гьанив нилъее щаклъизе ккараб жоги гьечӀо, гьеб буго цо нух. Цо къагӀида бер ккараб мехалъ, дов чи чвердезе вичай, дуда бер ккезе рес буго чи чвердезе вичай. Гьанже гъов чи лъалев гьечӀо, дуда бер лъил, дуда бер ккарабали лъалеб гьечӀо. Гьеб мехалъги буго гъолъие шаргӀияб бихьизабураб нухал. Цинги гьеб нух ккола АлхӀамги цӀалун, цинги къул агӀузабиги цӀалун, цинги цоги-цоги жо Къуръаналъул цӀалун гъоб гьабулеб къагӀидаги букӀуна, гьабулел чагӀиги рукӀуна. Гьелдаса ккола нилъеца абулеб гъоб тӀохьи тӀейги, гьелдасан ккола гъоб гьаб хӀедул чирахъ тӀейги, гьебги гьелдасан ккола. Гьанже гъоб жо шаргӀалдасан гьабулеб бугегӀан заманалъ, гъоб жо кигӀан даниги бегьулареб жо гуро. Ва аварагасда гьикъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я Бичасул Расул, нижеца доб жагьилаб заманалъ, цинги гьале гьадинал жалха тӀохьи тӀейги, гьеб хӀе биун гьебги, гьединал жал гьарулаанила, Бичасул Расул. Гьелъул хӀукму щиб?» — ун цӀехолеб буго аварагасда. Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «АгӀриду гӀалайя рукъакум». Нужеца дида бихьизабе, нужеца гьеб бер бахъулеб къагӀида бихьизабе дида. «Ла баъса би рукъийи ма лам якун фигьи ширкун». Аллагьасдехун цоги чи гӀахьал гьави гьениб гьечӀегӀан заманалъ, гьеб бер бахъи гьабулеб къагӀида гьабизе бегьунгутӀи гьечӀила. Ай, тӀохьи тӀей батананиги, цинги гьеб щиб къагӀида батананиги, исламалде данде кколареб жо гъоба абулеб, гьабулеб гьечӀегӀан заманалъ, гъаб бер бахъизелъун хӀалтӀизабулеб къагӀидаби руго нилъедаги ратарал жакъаги гьарулел ругел, гьеб жо бегьула. Амма гьелдаго цадахъ нилъер къагӀида букӀунаха, бер ккараб мехалъ, цинги батӀи-батӀиял чагӀазухъе уна. Цояс цинги доба рокъоб бахчараб жо балагьизе, гӀемер-гӀемерал кӀуди-кӀудиял гӀарцал кьола. Цинги цо жо хъван бугин абула, гьелдасанги цӀунизе ккола. Гьеб жо бегьуларо. Ва гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дов Асма бинту ГӀумайс, радияллагьу гӀангьа, дов ЖагӀфарил, ГӀали асхӀабасул вас ЖагӀфарил лъимал, гъосда цо къоялъ гъозул рокъове щвараб мехалъ, гъосда гъол рихьулел руго, цо гьоркьор рихьичӀого заманги букӀунха, гъосда цӀакъ хӀалакъго рихьулел руго гъол, цӀакъ хӀалакъго. Гьеб мехалъ цӀехолеб буго аварагас гъой Асма бинту ГӀумайсида: «Гьал лъимал унтунищила ругел? Щайила гьадин хӀалакъго ругел, кваназе рокъоб квен гьечӀогойищила бугел?» — абун. Гьеб мехалъ гъолъ абулеб буго: «Гьел унтунги гьечӀо. Гьезул рокъоб кваназе квенги буго, валакиннал гӀайну тасрагӀу илайгьим», кинниги гьал лъимал ругела цӀакъ хехго бер кколел лъимал, цӀакъ хехго бер кколел гьазде абулеб буго гъолъ. Гьеб мехалъ аварагас гъолда малъулеб, гъолда абулеб буго, гьаб бер бахъулеб къагӀида гьабила абун. Гъолъ жинцаго гьабулеб къагӀида, жинцаго гьабулеб букӀараб, жинда лъалеб къагӀида бихьизабулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца гьадин гьабулаха, Бичасул Расул. Гьеб мехалъ абулеб буго аварагасги: «Дуца гьеб бер бахъи гьедин гьабе гьезие, бер бахъулеб къагӀида гьедин гьабейила», — абун. Гьаниб гӀемер-гӀемерал цо гӀажаиб-гӀажаибал мисал руго, диналъул вацал, гьеб бицизеги заманги гӀезехъин гьечӀо нилъее. Дие нужедасан къваригӀараб жо буго, гьаб жакъад бицараб жо. Нилъеца абичӀищха цебехун, чанги-чанги гӀемерал, хасго ахирзаманалъ хвелал гӀемерал кколел руго. Гьаб гьалда нахъа цинги гукӀинзе рес бугеб жо буго гьале гьаб бер ккей. Гьелъ гьаниб бицараблъун бугеб жо. Гьаб бахъулебги буго, бахъун хадусан нужеда бихьила гьеб, тӀоцебесеб иргаялъ щвезабе руччабазухъе. Цинги рес бугещинав чиясухъе гьеб жо щвезабе. Нилъего цинги цӀуна-къайги букӀине, гьеб бер ккеялдасанги нилъ цӀунараллъун рукӀине. Аллагьас тавфикъ гьабеги лъаралдаги бицаралдаги гӀамал гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.